Tu te tiens là, immobile, face à cette porte que tu reconnais sans la reconnaître. Elle a la couleur de tes nuits blanches et la froideur de tes silences. Il y a une voix derrière, tu le sens, tu le sais, mais elle ne t'appelle pas encore. Et toi, tu ne sais plus si tu espères ou si tu crains de l'entendre. Tu voulais qu'on te voie. Tu l'as toujours voulu, n'est-ce pas? Mais plus le désir grandissait, plus tu disparaissais. Comme si vouloir exister pour t'effacer toi-même, trait après trait. Tu poses la main sur le bois. La surface est tiède, presque vivante, et pourtant elle refuse de céder. Tu fermes les yeux un instant, cherchant à deviner ce qu'il y a derrière. Une ombre? Une mémoire? Ou bien toi, une version oubliée de toi-même, prisonnière de l'autre côté? Tu sens ta gorge se serrer, et un murmure à peine plus qu'un souffle glisse jusqu'à toi. Ce n'est pas un nom. C'est une confession. La tienne. La leur. Peu importe. Tu ne sais plus. Tu l'as senti aussi, n'est-ce pas? Cette étrange douleur, d'avoir voulu être vu si fort que plus personne n'a jamais su qui tu étais vraiment. Devant toi, un miroir accroché au mur attend. Il est fissuré. Le reflet qu'il te renvoie est flou, brisé, étranger. Tu penches la tête, espérant y voir un éclat de toi, mais non. Il te refuse. Il ne te reconnaît plus. Et toi, oserais-tu répondre maintenant, s'il t'appelait? Ou es-tu devenu un fantôme parmi les vivants, incapable de traverser la porte même si elle s'ouvrait enfin? La voix continue, faible, presque lointaine, et ton cœur bat plus fort. Tu recules d'un pas, puis un autre. La peur te prend à la gorge, une peur étrange, celle de redevenir ce que tu étais, celle de te retrouver enfermé dans l'image qu'ils avaient façonnée pour toi. Alors tu restes là, dans ce couloir gris, la main toujours tendue mais le regard déjà ailleurs. Puis, des pas. Derrière la porte. Des pas lents, lourds. Qui s'éloignent. Tu devines leur direction sans jamais la voir, et pourtant une question t'étrangle, est-ce toi qui pars, ou eux? Et, quelque part, dans le craquement discret du plancher, tu crois entendre la réponse, mais elle disparaît aussitôt. Dans le silence. Dans le rien. Tu te souviens du son de ton nom, jadis, comme d'une caresse. Quand il le prononçait, tu croyais exister tout entier dans la vibration de ses syllabes, tu croyais être quelqu'un, vraiment. Et puis un soir, sans prévenir, le silence est tombé sur lui. Plus un mot, plus une bouche pour le porter. Ton nom est devenu cendre, et toi, tu es resté là à sourire, comme si tu n'avais pas remarqué. C'est étrange, n'est-ce pas? D'être encore vivant et pourtant rayé du livre. Ton visage encore là, ta voix encore là, mais, ton nom? Effacé comme une faute sur une page blanche. Et tu as cru, au début, que c'était une erreur. Qu'il finirait par se rappeler, par le murmurer de nouveau. Mais plus tu attendais, plus tu sentais qu'il ne restait déjà plus rien à murmurer. Tu le sens toujours, ce vide, pas vrai? Il s'accroche à toi comme une odeur de fumée après l'incendie. Tu respires et ça brûle un peu dans ta gorge, comme si tu inhalais la poussière d'un fantôme que tu as toi-même laissé mourir. Ça ne se voit pas, mais ça est là. Ça imprègne tout. Tu entends parfois ton nom résonner dans ton esprit, fragile et éteint, juste assez pour te rappeler ce que tu as perdu. Et tu le répètes, parfois, tout bas, pour toi, comme pour vérifier qu'il existe encore. Mais dis-moi, es-tu sûr qu'il t'appartenait encore, à la fin? Ou est-ce toi qui, lassé d'attendre d'être choisi, l'as laissé tomber avant eux? Tu n'oses pas répondre. Parce que peut-être que c'est toi, oui, qui a baissé les yeux en premier, qui a relâché la corde, qui a remplacé ton propre reflet dans le miroir par une ombre plus facile à porter. Et pourtant, tu fais semblant, toujours, d'être surpris. Tu fais semblant d'avoir été trahi, d'avoir été effacé. Mais dans le silence de leurs lèvres, tu entends parfois quelque chose d'autre, comme une vérité plus ancienne, un avertissement venu de toi-même. Comme si depuis longtemps déjà tu avais décidé de disparaître. Tu as senti ça, n'est-ce pas? Cette fatigue sourde, ce désir presque doux de n'être plus qu'un chiffre sans nom dans la foule. Une voix sans visage. Une absence sans drame. Tu l'as voulu, un peu, pour échapper à la honte d'être oublié malgré toi. Et maintenant? Maintenant tu écoutes le silence comme on écoute un oracle, espérant qu'il te rende ce que tu as offert sans comprendre. Mais il ne parle pas. Il ne parle plus. Et dans ce silence, tu devines peut-être la seule question qui vaille encore. Est-ce toi qu'ils ont effacé, ou est-ce toi qui t'es effacé bien avant qu'ils ne le remarquent? Tu marches dans les cendres. Elles collent à tes pieds nus, noircissent la peau comme un secret que tu ne pourras plus laver. Et ce silence autour de toi, ce silence brûle plus fort que le feu lui-même. Tu ne sais plus si tu viens de tomber, ou si tu es déjà resté ici des années, à te consumer à petit feu dans ce qui reste de toi. Tout est gris, même la lumière. Devant toi, sur le sol craqué, il y a un masque. Fendu en deux, abandonné. Tu le reconnais tout de suite, et pourtant il ne t'appartient plus. C'est celui que tu portais pour qu'on t'aime, celui qui a souri pour eux quand ton cœur pleurait. Et à présent, il ne couvre plus rien. Ton visage est nu. Tu es nu.
Et c'est terrifiant de sentir que peut-être, derrière ce masque, il n'y avait rien. Juste du vide. Juste la peur qu'on le voit. Il y a une odeur ici. L'odeur d'une bête morte qu'on n'a jamais retrouvée. Elle te monte à la gorge, te pique les yeux, mais tu ne pars pas. Parce qu'une part de toi sait ce qu'elle cache. Tu respires malgré tout. Tu respires même si ça te dégoûte. Tu respires comme pour te punir, comme pour te rappeler que c'est toi qui l'as laissé mourir, cette partie de toi. Et dans le silence, un téléphone sonne. Une fois. Puis encore. Tu tends la main, mais il n'y a rien. Rien à saisir, rien à décrocher. La sonnerie s'éteint dans un écho amer. Tu te demandes qui appelait. Qui espérait encore tomber sur la personne que tu croyais être. Peut-être toi-même. Peut-être personne. Ton ombre est assise en face de toi maintenant. Tu n'as pas remarqué quand elle est apparue. Elle te regarde avec des yeux pleins de questions, mais aucun mot ne vient. Tu as presque envie de lui demander son nom, mais tu crains la réponse. Et pourtant, tu sens qu'elle te connaît mieux que quiconque. Alors tu restes là, les mains pleines de poussière, la gorge pleine de silence, et une question tourne dans ta tête comme un vent noir. Si tu n'es pas celui qu'ils ont aimé, alors, qui reste? Tu restes figé devant la porte. Tu la sens fermée depuis longtemps, tu entends presque le clic du verrou qui t'interdit de revenir. Et pourtant, tu restes là. À imaginer qu'elle s'ouvre malgré tout, qu'une main passe dans l'entrebâillement pour t'inviter à redevenir ce que tu étais. Et tu détestes à quel point tu le souhaites encore. À quel point ton cœur mendie d'être choisi, même maintenant. Dans ta poitrine, deux voix se battent. L'une, ancienne, supplie doucement, reviens. Ne fais pas semblant, tu sais que c'est ici ta place. Peut-être qu'ils t'aiment toujours. Peut-être qu'ils t'attendent. Et l'autre, plus froide, plus dure, murmure dans l'ombre, non. Jamais plus. Ne rampe pas à nouveau dans ce rôle qui t'a vidé. Ne tends pas la main vers ceux qui l'ont laissé tomber. Et toi, tu oscilles entre ces deux échos, les ongles dans la paume à force de serrer les poings. Sur le sol, à tes pieds, il y a une rose fanée. Tu la reconnais, tu l'as portée un jour dans tes mains, pleine de couleur et d'espoir, avant qu'elle ne se fane goutte à goutte sous ton regard. Et même morte, elle t'attire encore. Tu te penches presque pour la ramasser. Presque. Mais tu t'arrêtes. Parce que tu sens déjà son parfum sec, et la honte qui viendrait avec. Devant toi, la poignée de la porte luit comme une promesse. Tu tends la main, sans la toucher, juste assez pour sentir le froid du métal suspendu à quelques centimètres de ta peau. Une partie de toi croit toujours qu'il suffit d'un geste pour que tout redevienne comme avant. Mais une autre, plus enfouie, c'est que derrière cette porte il n'y a plus rien. Rien que le vide de celui que tu étais. Tu fermes les yeux. Et tu vois cette main, la tienne, qui avait tant supplié, tant frappé à cette porte jadis, et qui aujourd'hui refuse de bouger. Tu la regardes comme si elle appartenait à un autre. C'est étrange comme elle te paraît étrangère, cette main. Comme si elle t'avait déjà quitté avant même que tu ne la retires. Tu inspires profondément. Et dans ce souffle, tu sens la tension. La contradiction. Ce besoin animal d'être choisi, d'être voulu, et cette colère glaciale de savoir que tu vaux mieux que ce qu'ils t'ont donné. Les deux t'écorchent à l'intérieur. Et tu restes là, à mi-chemin entre le désir et la dignité, incapable d'aller tout à fait dans un sens ou dans l'autre. Alors tu fais le seul geste que tu peux supporter, rien. Tu laisses la rose mourir à tes pieds. Tu laisses la porte fermée. Tu laisses ta main retomber. Et tu restes dans le couloir, le silence hurlant dans tes tempes, avec cette pensée muette, lancinante, que tu n'arrives pas à chasser. S'il regrette maintenant, pourquoi est-ce que ça fait encore si mal? Tu es assis là, dans cette pièce blanche. La lumière tombe de partout, uniforme, presque violente. Elle éclaire tout, sauf toi. Elle glisse sur ta peau sans te réchauffer, sans te toucher vraiment. Tu lèves les yeux et tu crois voir tes propres contours se dissoudre dans ce silence aveuglant. Il y a une chaise vide en face de toi, et tu te demandes si elle t'attend, ou si elle est restée vide depuis toujours. Tu inspires, mais l'air ne sent rien. Il n'a pas de goût, pas d'odeur, pas de promesse. Tu respires encore, et pourtant, tu ne ressens rien. La lumière est partout et toi, tu n'y es plus. Tu fermes les yeux pour échapper à cet éclat qui ne révèle rien, et dans le noir de tes paupières, tu cherches désespérément un visage, une voix, quelque chose pour te ramener. Mais il n'y a rien. Rien que toi. Rien que ça. Et soudain une pensée gronde, sourde, comme un frisson dans le silence. Qui es-tu, maintenant qu'il n'y a plus personne pour te regarder? Maintenant qu'il ne te demande plus d'être celui que tu croyais être? Et pourquoi cette lumière te paraît-elle plus froide que l'obscurité elle-même? Tu sens un vide s'ouvrir dans ta poitrine, un vertige qui ne s'explique pas. Comme si tu avais toujours cru être leur reflet, et que sans eux, tu n'étais que du verre fendu, transparent. Tu ouvres les yeux, lentement, et la lumière t'aveugle à nouveau. Pourtant, tu ne bouges pas. Tu restes immobile dans cette pièce, figé, avec cette certitude fragile, douloureuse, que tu es déjà parti depuis longtemps.
Et malgré ça, tu sais, tu le sens sur ta nuque, dans ton dos, comme un souffle glacé, ils te voient encore, dans l'ombre. Et ils t'attendent. Le silence n'est plus tout à fait immobile. Il tremble, à peine, comme une surface d'eau qu'on aurait frôlée du bout des doigts. Tu sens quelque chose bouger, très loin, sous les couches épaisses de ton oubli. Et d'abord, tu crois rêver. Pourtant, tu sais. Tu l'as senti, n'est-ce pas? Ce frisson ancien, ce souffle presque imperceptible, comme une voix que tu reconnais mais que tu refuses d'entendre. Dans le coin sombre de la pièce, une silhouette se dessine. Tu détournes les yeux d'abord, mais elle reste là, immobile, t'attendant. C'est toi. Ou du moins, c'est celui que tu étais. Plus jeune. Plus fragile. Plus vrai peut-être. Ses yeux ne te jugent pas, il ne te réclame même pas. Il est là, comme il l'a toujours été, patient dans l'ombre où tu l'as abandonné. Et en le voyant, tu te demandes combien de fois tu l'as laissé mourir pour mieux te convaincre que tu avançais. Un miroir se dresse à nouveau devant toi. Tu n'as pas remarqué quand il est apparu. Cette fois, il n'est pas brisé. Il est couvert d'une fine buée, comme si quelqu'un venait d'y respirer tout près. Tu t'approches malgré toi. Tu poses la main contre la glace, et tu sens qu'elle est tiède, vivante. Lentement, dans le flou, une forme apparaît. Pas tout à fait nette, pas encore entière. Mais là, ton propre souffle embue un peu plus la surface. Tu sens une pulsation faible dans ta poitrine, comme si la vie revenait dans un corps depuis longtemps glacé. Et dans ce brouillard intime, une question naît, presque douloureuse, oseras-tu te regarder à nouveau? Voir ce qui reste, ou ce qui renaît? Tu fermes les yeux un instant. Dans l'obscurité de tes paupières, il y a un bruit. Léger. Un souffle. Comme un corps endormi qui reprend enfin sa respiration. Et tu comprends, à cet instant, qu'il a toujours été là. À attendre. À murmurer, tout bas, ton nom. Tu tends la main dans l'obscurité. D'abord timidement, comme si tu doutais qu'il y ait quelque chose à saisir, ou quelqu'un. L'air est lourd, tiède, presque vivant. Tu laisses tes doigts avancer à tâtons, effleurer le vide, espérant sans le dire qu'il réponde enfin. Et puis, tu sens une autre main. La tienne. Comme un écho venu d'un autre temps, ou d'une profondeur que tu avais oubliée. Elle est froide d'abord, presque étrangère. Tu hésites. Tu pourrais la lâcher. Tu pourrais reculer et disparaître à nouveau. Mais tu ne le fais pas. Parce qu'il y a là, dans ce contact, une vérité que tu n'as jamais pu trouver ailleurs. Une douleur douce, acide et brûlante à la fois, comme si tenir cette main t'obligeait à te rappeler que tu as toujours été là. Que ce n'était pas eux qui te manquaient. Mais toi. Sous tes pieds, la terre craque. Et tu sens qu'elle se fissure pour laisser remonter quelque chose de fragile. Un ver tendre apparaît, minuscule, au milieu des pierres sèches. Tu ne sais pas si c'est assez pour survivre, si la lumière reviendra assez vite pour le nourrir. Mais tu restes là à regarder, incapable de le piétiner. Parce qu'il te ressemble. Et soudain, la pièce n'est plus fermée. Derrière toi, tu entends le souffle du vent. Tu te retournes. Une fenêtre est ouverte. Tu ne sais pas depuis combien de temps elle attendait. Peut-être toujours. L'air frais entre, soulève à peine la poussière. Il n'y a pas de promesse, pas de certitude. Juste un chemin. Et une question. Tu la sens se glisser sous ta peau, cette question. Comme une morsure douce. Si tu t'as enfin retrouvé, est-ce que tu as encore besoin de leurs regrets pour justifier ton départ? Tu n'oses pas y répondre. Pas encore. Alors tu resserres un peu plus tes doigts sur ta propre main. Et dans ce geste fragile, presque douloureux, tu comprends que la réponse ne viendra peut-être jamais. Et que c'est précisément ce qui la rend supportable. Tu restes debout, face au miroir. Il ne te renvoie pas un héros, ni une victime, ni même la silhouette impeccable que tu espérais retrouver. Il te montre, toi. Avec tes fissures, tes coins d'ombre, tes gestes maladroits, tes silences qui en disent plus que des mots. Tu devrais détourner les yeux, et pourtant tu restes. Parce que pour la première fois, tu comprends que ces failles ne sont pas des erreurs. Elles sont toi. Et peut-être même qu'elles sont belles. Un frisson monte de tes entrailles, comme un souffle ancien qui te rappelle ce que tu as fui si longtemps. Cette part sombre que tu as reléguée derrière toi, dans des recoins trop étroits pour la contenir. Elle ne te poursuit plus. Non. Elle est là, en toi, tranquille, lourde et douce à la fois. Tu la sens battre à l'intérieur, dans la même cadence que ton cœur, comme si elle avait attendu tout ce temps que tu lui donnes enfin la main. Tu penses aux nuits passées à vouloir qu'il te voie, qu'il t'accepte. À tout ce que tu as fait pour te rendre aimable, supportable. Et à la colère, aussi, celle qui brûlait dès qu'il détournait le regard. L'amour et la haine se mêlent dans ta poitrine, se confondent en une chaleur étrange qui ne demande plus rien à personne. Tu comprends alors, c'est à toi que tu devais pardonner. Pour avoir disparu. Pour t'être oublié. Tu touches la surface froide du miroir, et la fissure sous tes doigts semble scintiller, comme une cicatrice qui ne prétend plus être une blessure.
Tu murmures presque, tu es là. Pas parfait. Mais entier. Et c'est suffisant. Et dans ce silence, tu le sens, une vérité sourde qui monte, presque insupportable. L'ombre n'est plus derrière toi. Elle ne te suit plus. Elle t'habite. Elle est toi. Et elle te regarde, calmement, à travers tes propres yeux. Tu ouvres les yeux, et c'est étrange comme tout semble pareil, et pourtant rien ne l'est. Le monde est toujours là, le pavé humide sous tes pas, les visages pressés, les murmures d'inconnus qui t'effleurent sans te voir. Et toi, tu ne les attends plus. C'est la première fois que tu sens ce vertige doux, celui de marcher sans tendre la main pour qu'on la prenne. Dans la foule, un visage se tourne vers toi. Un instant, ses yeux accrochent les tiens. Il y a quelque chose dans ce regard qui, autrefois, t'aurait fait chavirer, un appel, une promesse fragile de reconnaissance. Mais aujourd'hui, tu soutiens ce regard sans trembler. Tu n'as plus besoin qu'il t'élise, qu'il te nomme, qu'il te sauve. Tu n'es plus cette absence affamée d'un signe. Tu es là, debout, et c'est assez. La douleur, elle, n'est pas partie. Elle murmure encore dans ton ventre, comme une braise tiède qu'on ne souffle plus. Mais elle ne brûle plus. Elle t'enseigne. Elle t'apprend à aimer même ce qu'on n'a pas su te donner. Elle te montre que la tendresse n'a jamais dépendu d'eux. Et dans ce silence entre deux pas, tu respires enfin. Lentement. Comme si l'air t'appartenait de nouveau. Il y aura des regrets, oui, peut-être pas les tiens. Peut-être les leurs. Mais tu ne seras déjà plus là pour les voir. Et dans cet espace qu'ils ne pourront plus atteindre, tu redeviens entier. Tu sens la clé dans ta paume, froide, un peu trop lourde pour ce qu'elle est. Comme un secret que tu refuses encore d'ouvrir. La bougie devant toi brûle, mais sa flamme hésite, vacille, prête à s'éteindre. Et dans la brume qui recouvre le chemin, tu devines la fin et le commencement, sans pouvoir dire lequel t'attend vraiment. Tu restes là, immobile, et pourtant, quelque chose en toi avance déjà. Vers cette porte que tu n'as pas choisie, vers ce silence qui te défie. On t'a tant appris à attendre leurs regrets, à espérer ce regard tardif, ce pardon venu trop loin. Mais maintenant, dis-le, même tout bas, quand la prochaine porte se fermera, seras-tu déjà parti avant qu'ils comprennent? La clé glisse entre tes doigts comme un aveu. Tu pourrais la jeter, ou la tourner dans la serrure et voir ce qu'il reste derrière. La flamme se penche, lutte, éclaire ton visage d'ombre fragile. Et la question revient, te frappe dans les côtes, dans la gorge. Qui seras-tu, quand ils se rendront compte, et que tu ne seras plus là pour les regarder? Le brouillard avance, recouvre le chemin, avale jusqu'à la trace de tes pas. Tu n'as plus peur de disparaître. Parce que cette fois, c'est toi qui tiens la clé. C'est toi qui éteins la bougie. Et c'est toi qui marches dans la nuit sans te retourner. Puis vient le silence. Mais écoute bien, sous ce silence, une ouverture. Un espace en toi que toi seul peux remplir. Tu l'as senti, n'est-ce pas?